Дорожная инспекция ОНФ «Карта убитых дорог», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны сцалцӕг кодтой цалдӕр фӕндаджы хайы. Уый сӕ къухты бафтыд, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ хъуыддагмӕ сӕ хъус кӕй ӕрдардтой, уӕд уый фӕстӕ. Фӕндаджы хӕйттӕ фӕнысан кодтой сӕрмагонд картӕй. Фӕндаджы хӕйттӕ сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алагиры. Афтӕ Дзӕуджыхъӕуы базылдысты Гагкайы фырты номыл уынгмӕ дӕр, сӕвӕрдтой дзы асфальты ног цъар ӕмӕ къӕйдуртӕ. Уыимӕ ма адӕмы курдиатмӕ гӕсгӕ къахвӕндӕгтӕ сарӕзтой, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн хъӕугӕ фадӕттимӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы уынджы ма сцалцӕг кодтой бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕртмӕ бахизӕн. Раздӕр-иу ӕм ӕвзӕр боныхъӕды рӕстӕг нӕ фӕндагыл, нӕ фистӕгӕй, нӕ хӕдтулгӕйӕ ацӕуӕн нӕ уыд. Ныртӕккӕ дзы байтыдтой ног асфальт. Уӕдӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад транспорты ӕмӕ фӕндаггон арӕзтады управлени дӕр. Калинины уынгмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн цы къахвӕндаг ис, уым бирӕ рӕстӕг нӕ уыд бордюртӕ. Адӕмон фронты курдиаты фӕстӕ хъуыддаг хуыздӕрдӕм аивта, фӕлӕ ам дӕр уыдис къуылымпыдзинӕдтӕ. Бордюртӕ фӕзындысты ӕрмӕстдӕр фӕндагӕн йӕ иу фарс. Нӕ картӕйы цы уынгтӕй уыдон кӕнынц къаддӕр, фылдӕрӕй фылдӕр дзы аразынц бӕстон конд ӕмӕ кӕнынц къаддӕр. Хатгай-иу афтӕ уыди ӕмӕ кӕнинаг у, скодтой йӕ, фӕлӕ бынтон хорз конд не рцыди ӕмӕ та афӕдзы фӕстӕ йӕ ногӕй баппӕрстам. Ӕртӕккӕ кӕсӕм ӕмӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ нал вӕййы ӕмӕ дарддӕр дӕр кусджытӕм ууыл цӕмӕй бӕстон конд кӕной. Стӕй ма нӕ фӕнды, цӕмӕй иу уынг райдтой кӕнын, уӕд бӕстон конд ӕрцӕуа, цӕмӕй 7 азы уымӕ фӕстӕмӕ мауал цӕм, уый. Хатгай ма афтӕ рауайы, ӕмӕ фӕндаг саразынц, уый фӕстӕ дзы быны исты хӕтӕл атоны, ӕмӕ та йӕ фӕстӕмӕ скъахынц. Ер афтӕ куы кӕсӕм нӕ фӕндӕгтӕм, уӕд не хца ппардзыстӕм дзӕгъӕлы. Ӕмӕ уый дӕр бадзурӕм хъӕуы администрацитӕм дӕр Дзӕуджыхъӕумӕ, цӕмӕй афтӕ ма кӕной. Фыццаджыдӕр хӕтӕлтӕ баивын хъӕуы, нӕ регионы сӕрдар дӕр уымӕй райдыдта йӕ куыст ӕмӕ мах дӕр дарддӕр ууыл архайӕм, цӕмӕй сӕм иумӕйагӕй кӕсой. Бынӕй хӕтӕлтӕ цалынмӕ ивд нӕ уой, уӕдмӕ йыл уӕле кусӕн нӕй.